Kumela akenotwe bathiwe sanibonani enda barindimene andizona zinalanga ndimadlela ndikova ngezikobokobo ukhona ufuna ukungitshela ukuthi mina ngivela ngaphi ukhona thule mphelile kathi ningenzani thule mphelile kathi ningifundani thule mphelile kathi ningenzani thule mphelile kathi ningifundani ngithe ukhona ngantshela ukuthi ekhaya kuphi alo ngimfuni ngamakatara ukhona ngantshela lethi t-shirt yami nkazana ukhona ngantshela nginesipho lapha esincane ungantshela ukhenqo ngiyakunikeza i-t-shirt ika i-t-shirt tisantshijana kathi unjani nkazana lo agijima wena kathi udakiwe unatawa laba kudaka wena ukhona oza mfana wami gijima kelenhloni indoda elenhloni Velenkai. uthi mvelenkai ukhuluma iqiniso oza mfana oza wena ma orange gijima wawa ngavambi zakuhambela uza shenteni Wena uvela mawabe yathi. Ayi ukhona kwaziyo ngapha kokho uyakwazi woza ngitshele salukazi ithi ukoko angitshele woza salukazi uvela mashaba nathakathuli woza ngapha salukazi woza Jala nizadla ugogo uphose wazama Akizwa ufuna ukuzama ungatshaya ngqo ngiyamehlisa igogozi kuseduzane kodwa ungatshaya ngqo ugogo ngiyamehlisa sondela elubane ukhona omunye ungatshaya ngqo ugogo ngiyamehlisa ungatshaya ngqo Oza salukazi hayi gogo ngiyaxolisa salukazi oza gogo ungantshela ukuthi ungizalwa mbani ngiyakunikeza nesidi uzalwa ngumama uMasijiye ubaba Ngapha mama lo kumele ngimnikeze Akizwa wena ngubani mama mina ngusithembiso Mrs Daniel Makhalima ayehla ke bazathi apartheid kodwa ukhulumele iqiniso ithi ukunikeza i-t-shirt uyisihlobo segazi kodwa kuzathiwa imathatha yenze njani nasibona sibhalweni yasibona sibhale jealous my job is to distress the nation owami umsebenzi ukuyehlisa istress esizweni baze stress nithatha amafoni nibukele nihleke siyehle istress mama siyabonga hamba egqoka ngicela ukudlala ikatari Akisho yeah
Senphakathi. Ngwana wamina. Ngumntana wenu. Wezwa gogo. Inzalo yakini, inzalo yaseGwanda khona la. Awusikoko ngaboleki ibizo. Wabona. Ke musutu bheka. Uthi musutu wathi. Kisitolo sababira kichijie changwa ngotsetsema. Chawuthola ukuthi tonke nje ntomuntu ofobodwa umkwata. Hayiza kuba bani izazi benzathi. Khuleza kuba. Baba wathi, "Power chapas."